bia jɛ diw. Ɛnɔ duundɛ wa this time ŋɔani kä go̱r kɛ proof kä kɔn. Kɛ ɣöö tëë kɔn ëë canɛ a proof kɛ 2013, December 15. Ɛn tëë yan a proof ɛn tämɛ yikɛ wä kä history. Ram mi diw jɛ mi guic jɛ la wä kä rɔɔdɛ moc buar mëëdan cɛ rɔɔdɛ moc buar. Mi ci rɔɔdu mar ja̱ŋ kɛ jɛn that duration. Kä ci nyin nuɔ̱ɔ̱rä ci kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛn that duration ti kɛ buar no matter what. Ɛn nɛmɛ ken yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö history of this time guɔ ci na wä kä technology. Ken yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ bɛ te kɔrä. Ken yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ ca documented. Nɔ liŋi kɛ nɛn World War imɛ kuakä documented ɔ. Kuakä documented kɛ ɣöö ba na remind kɛ. Ɛnɔ a min bɛ raar ba raar kɛ ruac inan in mi lar kɛ nu tɛkɛ nɛy te ba lɛ wee 200. A jɛ kuat tuk kɛ wee inan yɛ tuuni a lar kɛ jɛ nu canɛ liŋ bä duɔl mɔ ba rän kinyɛ. Ɛn ɣöö ni ŋuni ya kulɛ la thi̱n ka source ni kanɛ ni jɛ. Ca lar ɛn ɣöö ci na duɔl kä Kiir cɛ duɔl cɛ tut kɛ jiö ɣän göörä na kä Unity State. Te ba bi naŋ pee bo̱o̱r mɛ la ba community dan. Kuay lɛ kui̱c ɛn ɣöö cɛ lar jɛ di lar ɛn ɣöö ba community dan wä lorɛ kɛn kɛ jɛn ba community duɔrɛ wä lorɛ kɛn kɛ ko̱r. Ko̱r ma lar ɛn jɛ ɛn ɣöö ba ga nuɔrɛ ba kä wä nuŋ kä Unity State. Ba ga nuɔrɛ kɔn in la wu go̱r kä jɛ nu bikɛ la free kä lɛnikiɛn kä bikɛ la free kä government of Salva Kiir. Bikɛ wä yiëth kä rɔ̱diɛn. Ruac na thi̱n nɔmɔ kä ruac in ruac kɛ kɔn thi̱n. Kɔn pa̱a̱r ɛ ta̱a̱dɛ ko̱mä wee bɛ raar ɛ la thuɔ̱. Banɛ yo̱o̱ naŋ ni mi mɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thilɛ ŋak mɔ bi ŋak lɛ ga rɔ moth mɔ yɛ bɛ raar ɛ tɛn ni ba lɛl ɛ tɛn ni dee 2000. Ba lɛ wee 400,000. Te wa nööŋ kä Unity State ɛn ɣöö dee nath wut in cɔal kɛ Thɔr Gaŋ dee kä bɛ päth ɛ kɛn rɛy activist ni kiɛn kɔn in la̱r kɛ kɛn. Ɛnɔ cɛ bä raar ɛ rɔ moth mi yɛn ɔ, it mean that pal rɔ dan piny. Kä dee yɛ kam example bä. Nɛ kiɛɛr mi yɛ cup kä ɣöö kɛn ɛ bɛ cum ni puɔ̱nydiɛn. Ni la wa bɛ ku cum ni puɔ̱ny ran. They will create, ba ŋɔaani ba create kɛn. Kɛ ɣöö ba ŋɔaani ba create, kua create ni confusion kam ni kɔn kɔn Nuɔri kärɔ̱dan. Ɛ tɔ ba kɛ no̱ŋ kɛn kä ɣöö bɛ te ram mä la ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci lɛ la lipɛ kɛ ɣöö te ni kɔn in thi sobol. Bi reaction bɛ yu dit, and the more bi reaction dit, the more ba rediɛn jiɛ rum. Mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn hurt kɛ jɛ kɛn. Ɛnɔ kɛn activist kiɛn kɔn ci duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ba lar ɛn bä ti wä ta jɛn rɛy ko̱r in duɔ̱n bi lɔc rɛl. Ɛnɔ mä kiɛn yɛ liŋ nä wen kɛ guic yɛ nä wen biɛ ku liŋ ɛ kinyɛ jeny. Ɛn ɣöö bä ti wä ɛn ko̱r ɛ tuɔk kɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr kɛn ɛ gan mani. Kɔn kɔn ɛ yi kuɔ la in ɣöö ɛn a yo̱o̱ nan in yiëth kɛ na ɛ mix. Ci mɔ lat mi yɛ lat yɛ dan yɛ lat kɛn jɛ wur mi cɔal kɛ la go̱o̱k kä ci wä ga̱a̱c bol. A yo̱o̱ yiëth kɛ na ɛn täämɛ ɛ mix. Ram mi la jɛ ci mix kay jɛ. Ɛnɔ komi yɛ jiɛn ɛn ko̱r wäär dan. Nɛ mut pa jiɛ dan ni mi ba mi kukɛ lɛ ba identify pa mɛ dial mi kuɛ ciot kiɛn kuɛ kɛ lɛ ba lar kɔn. Mɛ ri ya käp. Ɛ wur gɔaa lan mi ŋäc kɔn ɛn gɔaa. Canɛ liŋ, canɛ ŋa̱c cɛ clarification mi gɔaa. Mi nɛ kɔn mi yikɛ mix. Mana tɛkɛ ni ti go̱r kɛ wä ba division ba mi nyɔk create ni rɛy dan. Bi idea ni kiɛn kɛn banɛ bɛ use ni kɛ yani idea ni kɔn yani use ni wen ni mi pal ni rɔ dan piny. Kɛn let us leave it banɛ bɛ use ni idea ni kiɛn. Mi lo no, I cannot even take those kind of dirɛ mi yal kɛ suggestion. Ciɛ ŋäcɛ no I o mi yɛ biɛt ɛ idea ti kiɛn ti yɛ naŋ ɛ suggestion kiɛn ti yɛ naŋ. Ɛnɔ mä ŋa̱c kɛ nä gɔaa. So ŋɔani nɛn nɛ kɛ thilɛ mi kuɛynɛ. Mi luni ɣöö ɛn dir mi yual ɛ reaction in an in noŋ kɔn, let us quit from it. For example, yɛn reaction in an in lar kɛ jɛ tɛn in idɛ 200 kɛ 400 ti kɔn wa dee noŋ kä bä tiw. Jɛn ja lar ɛ lur ruac kɔŋ mëë dan kɛ ɣöö mɛ kuay lɛ jiö kɔn tanɛ kɛ document ni, let us serve the document. Mëë tuɔɔk duŋ Nasir, mëë go̱r kɛ jɛ no̱o̱ ba la̱r ɛ kɛn. kɛ duŋ Nathir. Yuɔ kɔc tuɔk ɛn ɣöö Nathir kä Romans tëë kɔn ɛ yi bɛ raar kä guɛy jɛ. Cikɛ thiec i̱ bɛ dɛni wä kɔc lar ɣöö ɛn ram ëë bi ko̱r bi ɛ naŋ Nathir kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Ci ciötdɛ bɛ raar kä li̱th. Ɛnɔ tɛkɛ ŋuɛ̈tni ɛlɔ̱ŋ ko, I guess, confusion inan tɛkɛ ŋuɛ̈tni tɛkɛ wutni te la ɣöö tɔ nɛ Kiir. Tɔ̱tɔ̱ gaat bä tiek wä ciötkiɛn wä kɛ no̱o̱ŋ raar at that time ɛn ɣöö ɛn kɛn i̱ ba ko̱r ba kap Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Ko̱r ëë kualɛ wä tɛrɛ Wulony kɛnɛ Abucök. Ciɛ pel in a yɛn ɔ mi lon ɣöö go̱o̱r kɛn reaction dan ɛ test kä ɣöö test kɛn kɔn in ɣöö how do we react? Ɛnɔ ɛn ɛ biɛl pa̱a̱m tɛ gat ti wä ciötkiɛn yuɔk kɛ mention. Ɛn ɣöö kɛn kɔn in la ɣöö bi wä nyieny kɛ dhɔl kä diɛɛr mi yual kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathir cɛ ben la baŋ in a yɛn ɔ. Second to that, cu Lurai Kɔŋ ji̱ ruɔt nyɔn ɛ bɛ raar bä. Cɛ lar ɛn ɣöö tɛkɛ wur mi cɔal kɛ Thayib Gatluak Tai Tai. Bɛ wer a yiër. Ko kɔn banɛ ruac kɛ evidence ni kä banɛ ruac kɛ la kɛ te käp kɔnɛ. Cu ɛn police allegation a yiɛ bä raar kä wur mi cɔal kɛ Lurai. Cɛ na jiɛ wur mi cɔal kɛ Thayib Gatluak Tai Tai kɔn Nuɔri diaal cuɔn a wä kä ɣöö rɛ yiër yɛn gaat Nuɔrä. Pa̱thɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ wa ba nuŋ rɛ yiër ɔ. Wa dee wä päl raar ni kä Makal. Kä yiër ŋäc kɔn lɔtdɛ. Mëë ca no̱o̱ŋ raar ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Thayib Gatluak Tai Tai ɛ jɛn ɛ wer ɛ yiër ɛ. Kä news kiɛn ni, fake news kiɛn ni kɔn. Cu bi pel in ɛ yɛn ɔ bä. I don't think ɛ tɛm ɛ yan a proof thi̱n mi yi lät. Koth ɛ wecdiɛn tɛ kɛl mi bia ŋa̱c kä wur jiäŋ mi nani ku kɔn set up. Ɛn ɔ cɛ la no̱o̱ŋ ɛ ni raandɛ mɔ. Mɔ la wee wä go̱o̱rä gaat kɔn ɔ nɔmɔ go̱o̱rä ni jɛ ni we have to find it out. Kɔn tɔ̱tɔ̱ kɛ part of division. Thayib Gatluak Tai Tai. I guess mä ŋurɛ rɛ yiër kä guɛ jɛ ŋurɛ rɛ yiër kä guɛ jɛ police allegation ni nuŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Lurai Kɔŋ. Ɛnɔ. Ɛn ba boro te wa bi wee Thayib kɛ rɛ yiër from Bor and then to bɛ jal bɛ wee rɛ yiër bɛ nyuɔŋ ŋu bɛ wä wänä kɛ min ɛ dɔk bɛ wä wänä nɛ diɛt mi yal kɛ ŋu ci ben ci bɛ la baŋ. Ɛnɔ. Nothing mɛ la wee mɛ canɛ approve. Ni ti kɔn in tɔ gaat kɔn ti kɔn in la wee ɣän dee kɛ cɔl kɛ gaat kɔn. At least mɛ wanɛ kɛ go̱r in ɣöö banɛ kɛ identify kɛ in ɣöö cikɛ bia gaat kɔn. With people li kɔn in te kä Jubɛ ti mi̱th kɛ riɛm Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in kua dir mi yɔal kɛ all this allegation kua kɛ create kɛn. Ɛnɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in kua all this allegation kä ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bi kulɛ riak. Ɛn tämɛ kɛ 2025, guɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ba lɛ, jɛn ba lɛ handle di ɛn ɣöö kɛn ca rɔ diɛn bi pär ɛ kuethni ba kam ni kiɛn. Ɛnɔ. Kä ɣöö ca rɔ diɛn bi pär ɛ kuethni ba di kam ni kiɛn. Dee wä kä ruac yɛ danɛ ruac kɛ nath la go̱o̱ni thiaŋ. Ruac yɛ danɛ ruac nɛ tɛ la wä thil kɛ dier mi yɔal kɛ hadaf. Lar kɛ jɛ ni ji̱n mi no̱ŋ i̱ cär wur mi cɔal kɛ Riek Machar. But ca yɛ bi jɔny. Ɛn ji̱n ku, ɛn ji̱n gaŋ in Riek Machar kɛ gaŋ in Nuɔri. This is the equation mɛ nɛ cɛ wee dan thiaŋ cuɔ go̱rɛ ni wä dee lo̱c thi̱n. Ji̱n mi guic jɛ yɛrɛ mɛ la wä, mɛ wa wee larɛ kɛ lukɛ dä, kɛ dɔŋ bi la kueth kɛ ca jɛ go̱rɛ ni bä lɛ wäkɛ ɛn jɛn där jam mi yɛn ɔ, kä ta̱a̱ inan in ŋuɔ̱t kä mi yɛ kɛ yieth piny, cä kɛ yieth piny. Movement kä IO nɛy ti kɔn in yieth kɛ naath ɛn tämɛ. Wɛ wä no̱o̱ŋ nɛ wur in yɔal ɛn thɔɔr in yieth ɛn a ŋäc jɛ ni ɛ leader ɛ min mɔ commander in chief dɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Mi ci te du mi yiɛ ma thi̱n la gat Nuɔ̱ɔ̱rä, it mean that bi pel guädu. Kä ŋäcni jɛ ni mi way wä jiɛ guädu in ji̱n bi pel thi̱n li̱w bä. Nothing will serve you. IO man in rɔɔdu thi̱n, either mi guic jɛ ca i̱ bi nä. Guɔ ku thumä ini kukɛ cuɔthɔ. Wërɛ mi nyɔ cur ɛn supporter Salva Kiir. Dee ku gun jiɛ la gut in la ku Nuɔri kuɔ ci muɔ kueth. Dee ku gun jiɛ ni ji̱n guɔ ci thumä ini gat Nuɔrä kɛnɛ thumä ini criminal i̱ Salva Kiir cikɛ luɔtɔ. Ku mɛn wä ɛn kɛ dee ma bay thɛɛk ɛnä. Ɛn kɔn, especial ci raan cɛ bi ben kä cio̱wdä kɛn jɛn attitude inan. Ɛnɔ ji̱n mi lo̱k Riek Machar ɛ attitude mi dɔ̱ŋ ni lo̱k ni Riek Machar. Ɛnɔ mä ni la̱r kɛn tɛmɛ movement ni naan ni yiëth kɛ naan kä Bentiu tɛmɛ. Kä yiëth kɛ naath ni rɛy location dan rɛy Jikäny, kä Maiwut kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ jɛn movement ɛ kual ɛ go̱o̱r jɛ ni ɣöö ba gaat kɛ ba kɛ thɛc raar. At this time thilɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ thɛc kɛ raar. Ko̱mɛ dan cu weak people yuk ɛ bä raar. Wä bä kɔc no̱o̱ŋ nɛn the weak thinking. Kɔ ji̱n car wä mɛ car mɛ luɛ luɛ. La no̱o̱ŋ weak thinking mɛ la wä mɛ mɔ very quick along. Ci la cäri kɛ car mɔ dip. Nɛy ti ŋuan yuk kɛ bä raar ɛn ɣöö gat tëë kɔn ɛn hadap ëë dan ëë la̱t kɛ community dan. Ɛ wur mi cɔal kɛ Marum Tɔɔr. Ɛnɔ kɛnɛ gat man mɛ la ɣöö ruac na kɛ ciötdɛn tämɛ. Cu nɛy ti ŋuan yuk kɛ bä raar ɛn ɣöö ɛn diet yɔal kɛ Waja̱a̱ mi ni tëë kɔn dee gaŋ cieŋ kɛn. Lar kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ ya mat kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Ɛ weak people ëë kɔn ɛ yi bɛ raar. Kä cɛ rɔɔdɛ wä question ɛn weak person ɛmɔ. Ɛn ɣöö ji̱n Mathiaŋ Anyɔr mëë ci Kiir la ji̱ wi̱i̱ Mathiaŋ Anyɔr mëë cu jam mädi jɛ. Ɛn Döt Bäny cu jam mädi jɛ. Ɛn Gil Wɛŋ cu jam mädi jɛ. Ɛn in cɔal kɛ Abu Ciök cu jam mädi jɛ. Ɛn nɛmɛ cɔal kɛ Agulɛk ji̱ rɔɔdɛ kɛn diaal kɛ cap kɛn diaal. Cu nɛy dee kɔn ɛ wä bɛ raar kɛ decision mi ci wecdan cɛ dee mɛ naŋ nhiam. Kuɔ lar ɛ jɛ ɛn dier mi yɔal kɛ Waja̱a̱ mi. Ɛ jɛ kua tuet ɛ la Waja̱a̱ mi la ɛ Waja̱a̱ mi mi thilɛ body mi ku kɔn nɛk kɛ jɛ. Ɛn tëë dee nɛmɛ dee moc tuet mɛn gölä ɛn tämɛ. Dee ɛ la ɣöö kuɛ tëë buɔ̱r ɛn tämɛ. Dee tuet gölä. Mana kueŋ a pɛk ɛn body dee kɛn li̱t ɛ kuec a pɛk jɔ. Ɛn ɔ la bi te bo̱r ni diɛɛr mi yɔal kɛ nɛ yiɛt ɛ dumɔ. Bɛ wä kɔc kɔk nɛ ni ca lumɔ la lot ɛn ɣöödi. Ɛŋu ca yuɔ handle kä yiɛt dumɔ. Ɛn kɔn ca̱r an bɛ dia̱t ɛ jɛ la ca̱r mi di̱i̱t. Ɛn ca ɛn dieu kɛ nɛy rɛ ŋuan thi̱n mëëdan ɛn ɣöö White Army is a part of IO, no matter what. Ca jiɛ bi wä thi̱n ba IO ba lurɔ kɛn, it's up to them. Kä White Army in tämɛ ni yi ŋur bä la ɣöö dee integrate to dir mi yɔal kɛ army. Ɛ jɛn in tämɛ. Komi yɛ jiɛn tëë kɔn ɛ wa wä no̱o̱ŋ kɔn in tämɛ kɛn diaal yikɛ däk piny nɛ ciötkiɛn iti. Kuɛn ɣöö history la kua remember. Komi ya jiɛ kɛn in ɣöö reason ɛ dan in no̱o̱ŋ in kɛ Kiir in walɛ. Reason in no̱o̱ŋ in kɛ Kiir ba nuɔ̱ɔ̱ri bä näk. It was confusion mi ca la̱t kɛ Kiir kɛ history gi nani jal kɛ Kiir. Kɛ history gi nani jal kɛ Kiir. Mi wacɛ wä lar bä tha̱a̱ŋ ja̱a̱n cieŋ jɛ ni jäl kɛ. Kɛ duŋ Kiir is very deep. Ɛ too dangerous ni nani te min te Kiir. Ma kuanɛ lɛ go̱o̱ri jɛ ni wä banɛ thuɔ wä ŋäc kɔn ɛ too dangerous. Ɛ too dangerous di tekɛ so many reason. Mëë go̱o̱rkɛ ni Junub ɛn ɣöö bi Junubin bi te freedom. Ɛn ëë kuanɛ lɛ wä go̱o̱rkɛ North. It was a freedom. Ci Kiir ɛn freedom ëë kualɛ go̱o̱rɛ Junubin ëë tekɛ kɛ 20 years cɛ ba jak. Cɛ rɛ mɛ freedom ɛn ëë la̱rkɛ jɛ Kiir. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn nath Kuɔl Manyani kɛnɛ nath Makuei Lueth ni. So it mean jɛ rɛ mɛ la̱rkɛ ni jɛ kä certain people. Liw lot of people thin. Kä bɛ bi te most of maximum of 30 people. Te la̱rkɛ division within South Sudan. Te ba bä liŋ ni kɛ 2026 ni wä ni ti jäl kɛ division. Kɔn 2026 ɛmɛ ram mä lar jɛ ken ɛ liŋ nɛ gat ja̱a̱ni a liŋ kɛn. Tha̱a̱ŋ gan ja̱a̱ni ti ŋa̱ckɛ jɛ ni wä nɛmɛ te Kiir ɛ division ca liŋ kɛn. Cia pi̱ep bɛ rɛ kɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k ba lar. Mä nɛn ni gat jiäŋ kɛ 2026 ɛmɛ jiö ja̱a̱ŋkiɛn yɛn wä guenyɛ IO. IO guenyɛ jɛ. Ɛn Kiir ɛmɛ mɛ däk wecɛ. IO cum ni thi̱n. Ji̱n kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ mi nani lar kɛ raan mi lotdɛ ni jɛ kɛnɛ mi nani ca lot ni jɛ raan, they are totally different. Ɛn tɛm bä yian ɛn bä tɛ gua̱th tɛ kua desert. Ɛn gua̱th ti kɔn kua desert bä cu credibility cu ja biɛ kam Kiir. Mostly nɛy ti yiëth ɛ kɔn kä jɛn a lɛ ni̱i̱ lanɛ mɔ kɛ gaat kɔn. Mä ya̱rɛ ji̱ kɛn bä ɛn ɣöö ba gua̱ ba desert. Mä ci nɛy ti kɔn in kuakä la jiö derɛ li̱w yɛn ɛ cie muɔɔri. Banɛ ɛn credit banɛ ka̱m gaat kɔn. Ko̱mi ci gaat kɔn ya ca ji̱ kɛn ni lo̱o̱ kɔn ya bi rom kɛ ciɛ mani ko̱mi ya diɛn withdraw. What do you think? Tɛ ram mi dɔ̱ŋ dee kɔn lip ɛ puc. So let us handle it kɛ the way inan in a law 2026. Banɛ achievement, banɛ ka̱m raar ɛn Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Ɛ jiɛn in cia ku thun nɛ cap ɛn tämɛ ca demonstration, a demonstrate dir mi yɔal kɛ protest ca ku thun lɛl ɛ kɛn ɛn ɣöö Kiir must go. Ca go̱ri jɛ ɛn ɣöö bä kɛ ciɛɛr kɛ yɛ. Ɛnɔ, bä rɔ moc kɛ thɔŋ and then bä kulɛ wee bä. Min luni ɣöö, ɛ jɛn, ɛ kɛn ti kɔn in bɛ raar ɛn ɣöö kɔn cu ja ba wi̱cdan ba gaw. Wi̱cdan ɛ jɛn ɛ jɛ te gua̱a̱th mɔ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ cɛk mɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö. Okay. Ca jiöni kɔn ɛn ɣöö ɛ cɛ thilɛ thiac di̱n te dee nööŋ. Te dee naŋ diɛɛr mi yɔal kɛ dup, diɛɛr mi yɔal kɛ dup, ɛ dup Bor. It's not change any lat ɛn ɛ jɛ. Dun ɣöö kɔn ta̱n kɛ pur. The more banɛ te proof, the more bi ruacdan bɛ la ruac mɔ pɔr pɛl. Ram mi go̱o̱r ɣöö bi kuëth bä bi thokdɛ yo̱ moc. Kä ɣöö moc thokdɛ kä mɔmɔ thuɔ̱k. Mana bi gua̱n thuk kɛ bä, I guess, ɛn cɛ bi luäŋ a luɔc. Ram gi thuɔ̱k yɛ ŋa̱c cɛ la ɣöö nɛmɛ ya approve thuɔ̱k. Kä kɔn 2026, we are good on it. Ma yɛ nɛ nɔn tämɛ, ɛn dhɔr yɔal kɛ Unity State kɛnɛ luɔc rɔ̱diɛn ɛ pi̱i̱ni nä. Ɛnɔ, especially Unity State nɛ kui̱dɛ Unity State puɔ̱nydɛ, cɛ bɛ no̱o̱nɛ mi cɔal kɛ Pakur. Ɛnɔ, mi luni ɣöö nɛ yɛn ɔ mɛ yɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ la. Ɛn gua̱a̱n yi duɔth ɛn tämɛ. Dee ku la koc kɛnɛ ma yɛn dit kɛ lɛr. And then ca pany in jiaar ca lɛr lar. Ku thiëëk ni kɛ jɛn gua̱a̱th inan in la ɣöö mi cɛ jieen ɛ dee wuth tɔ nɛy te la ɣöö dee pal ɣöö. Decision in diɛn ni ya mar kɛn kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ ri̱ŋ tueny ma bo̱o̱r. Kä mi wi̱i̱ ri̱ŋ tueny ma bo̱o̱r bä mi wɛn a wi̱i̱ jiök gaari jɛn ɛn ɛmɛ wä guɛy ni ta̱a̱dɛ. Kä ri̱ŋ guɛy ɛ ta̱a̱dɛ ni ruacni kɛ tëë kɔn ila ruac ɛ kä forum kä ji̱n läthni rɔɔdu kä ta̱a̱ kɛ thony thony iyɔ. Ji̱n läthni rɔɔdu kä evidence ni bä ti kɔn ɛn la ɣöö bi rɔm kɛɛl kä rɔɔdu. Ri̱ŋ cueny ma bo̱o̱r mëëdan tɛk te la latdɛ kä diɛr mi yɔal kɛ forum mëëdan ila mëë la kua ruan ɛ gar ma cär. Ɛnɔ bi jiɛ bä, te ta̱a̱ ma dɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö gua̱a̱th inan i̱ canɛ jiɛ kɛnɛ gua̱a̱th inan i̱ ka̱nɛ ni jiɛ. Ɛn gua̱a̱th mi jiɛ nɔ, ɛ jɛ li̱w lo̱c. Ɛnɔ. Kä ji̱n ɛ raan mɔ la dɔɔp jɛ, mɔ la dɔɔp jɛ kɛ ɣöö mɛ yɛ te rɛp rɛp. Nɛ ram mi nani nɛ la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ yi duenɛ kɛ kɛ yieth. Ɛ mi la wi̱i̱ dɔɔm nɛ jɛ bɛ jiɛn te kɔn ɛ ci te yieth päl kä thi̱n. They are not, but mi bi wä dɔɔm nɛ jɛ la ɣöö ram ɛ ɣöö jɛ päl kä, walay la kui̱ yɛ dɔ̱ŋ. La kui̱ yɛ kuɛ̈m kärɛ ni. Mi kenɛ rɔɔdɛ adjust kɛ jɛn long term mɔ yɛ forgive ni jɛ mɔ. Mi kenɛ rɔɔdɛ ya adjust ni ɣöö ŋa̱k ɛn do̱rɛ nɔ la guiy ɛmɔ ŋu. Mi wee wä continue la wee ku wee jɛ thi̱n cɛ rɛ ɛn jɛn continuation ɛ dan ɛ ca tuɔɔk ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Jiɛn kä step ɔ bɛ wä kä step ɔ. Jiɛn kä step ɔ bɛ wä kä step ɔ. Mini ɣöö nɛy ti bo̱o̱r bä yiëë ben ni la guɛc kɛn jɛ ni ɣöö kɛn ɛ nɛ Kiir kɛ dɔ̱ŋ la juɔc ɛn kɔn kɛ ma tɛk ni kɔn ni kɔn. Kɛ ram mi bo̱o̱r bä la guɛc ɛn kä study dɛ. Ram mi bo̱o̱r ji̱ ram mi nani ni la ɣöö mi wi̱i̱ rɔɔdu pal jɔc. Cu ya ji̱n bɛ ya pur ci bɛ yi jiɔ nyieny ni kɛ rɔn. A jiɛn ji̱n in bi decision bi naŋ. Ram mi bo̱o̱r cɛ yi la kuɛ approach. La jiäk ni jɛ ni ɣöö gua̱a̱du mi yiëë ba̱ny raan. Mana yi duɔl ji̱n. A jiɛn ëëdan kɛ tam ëëdan ëë mëë yɛn kɛ Gar Macär, I guess ni cia video ni te kɔn i̱ lar kɛ nɛy ti bo̱o̱r cia kɛ lim. Ca lar ni ɣöö a i̱ ɣöö tɛ gua̱th kiɛn ni te a naŋ a Kiir. A tɛm mi wanɛ gua̱th Kiir la wä naŋ. Biɛ nɛn ram mi bo̱o̱r wel bɛ change mi dɔ̱ŋ bɛ la wä nyɔk gi̱i̱r la jɛn. Ɛnɔ. Mi tɛkɛ proof mi ya ka̱m jɛ mëëdan ni ɣöö kɔn ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö peace bɛ proof kä peace bɛ lath lät ɛ puc ɛn ɣöö ni ti they mean it ɛ peace ni. Ko ram mi bo̱o̱r go̱o̱rɛ ni ɣöö bi ɛ proof ko jɛn ram mi jiɛ cuɔrɛ guic jɛ buaarɛ mi nan jɛn ɛ. Ni kɛn bä la lar kɛn ɣöö jɛn ɛ ji̱th nɛn ti car mi jiɛ ji̱th nɛn gan yɔal kɛ Michael Robo nan ji̱th kɔn te jɛ dee par ji̱th nɛn ti car ti kɔn. Ɛnɔ kɔm yiɛ ji̱ ram mi bo̱o̱r action inan inaŋi. Mi ciɛ wa apply cɛ mi canɛ apply in tämɛ. It mean that bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni go̱o̱r ɛn a peace. Ɛn peace kɛ ɣöö cɛ ku nya̱a̱n ɣöö tɛkɛ rac ɛn ɣöö we can do whatever. Mi wiaa wä nɛn cɛ condemn ɛ condemn. Rɛy ko̱r ɛmɛ mi wanɛ ya wä luäŋ ala ɣöö wanɛ nɛn Jubɛ ca i̱ dee mɛ condemn ram mi bo̱o̱r. Because we already did our part. Canɛ part dan, canɛ lath lät kɔn Nuɔri. Ca lath lät ɛ leadership dan. Kä canɛ bi nyɔn kɛ lath lät, kä ca lath lät ɛ dee ni kɔn ti tɔ general li. General mi ken wi̱c a wä kap nhial ɛn tämɛ. Ɛ ci yiëth ɛ naath, ɛ general mi yɛn ɛ yiɛ part of kɔn. Ɛnɔ. Kä min bä la̱r kɔn bä, it could be possible ya kɔn nä. Ɛnɔ. Ram mi ci mac dee la̱th piny. Ram mi ci mac dee la̱th piny ɛ yɛ ka̱m jɛ. Ɛ jɛ wä kä UNMISS. Cia bi jiö tet. Cia bi jiö tet. Ɛn jiö ni kɔn, ɛn bi wä liŋ ni topic in nhiam ɛn ti̱ti̱ lat iti. Kɛ ti kɔn la mar kɛ thi̱n kɛ wei bi duɔ lar kä bi ɛ com. Topic dee mi nhiam ɛn jɛ no̱o̱m lar kɛ jɛ no̱o̱m tɛkɛ ni te ba wä no̱o̱ŋ kä Bentiu. Ba naŋ du Bor, bi wä rum kɛ general li ti tɔ gaat Nuɔri kɔn ni la wä bek kɛ rɛy lɔkä. Kɛ la wä ci bek ni kɛn bä kan na jiö kɔn ma ni ya lar kɛn ciɛ liŋ, ciɛ liŋ. I don't think te translator ma go̱o̱rɛ kä an kinyɛ jɛn. Ɛnɔ. Kä jɛ nin ci wur jäŋ mɔ ja̱ŋ mɔ ŋäc thuɔ̱ɔ̱pä cɛ lar ni wä gat Nuɔri mɔ bek ni Kiir. Ala wä thilɛ mɔ dɔŋ mɔ go̱o̱rɛ ko ja̱ŋ la dual kɛ la guɛy ni wä kɔn banɛ revenge banɛ lɛ. Ca kulɛ ŋäc ni wä kɔn nɛ Kuoth dhɔaar yual kɛ Junub kɔn. Kɔn kiɛ jɛny la lar jɛ ni wä ɛnɔr kun Nuɔri la da̱a̱k kɛ rɔ̱diɛn ɔ kɛ wä ca raan ca bi lɛl jiɛ ɔ kä ba lar ci waŋdɛ cɛ cieŋ ca nɔ. Ɛn ɛ lɔc inan in min tekɛ Nuɔri. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö at this time, cɛ kulɛ la̱r yɛ pan ɛn ɣöö bi identification mi gɔaa bɛ kulɛ wä jɔɔc. Mi nani yi ben kɛɛl kɛ wur jäŋä ca la̱r ɛ General Thɔr Gaŋ bä. Ɛn ɣöö mä ɛ wun Nuɔrä banɛ ɛ ga̱r yäŋ teni ji̱n ɛ yam ɛ gäri yɛ. Ko muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ tha̱a̱ny mä la ɣöö bi Nuɔr mä la ɣöö mä ku kɔn tëër ko̱r kä kui̱ ɛ ko̱r ɛ min tɛɛrɛ ɛn ɣöö tëër ni jɛ gar man. Muɔ̱cnɛ ɛ tha̱a̱ny ɛn ca agree kɛ wur mi cɔal kɛ General Thɔr Gaŋ ca mat kɛ jɛ. Mëë cɛ lar ɛ bär den ku lɛl kɛ nɔmɔ mɔ mëë ca lar ɛ Gadil mɛ la ɣöö te lär ɛnɔ. Ko we will approve them. Canɛ bi challenge ni yith piny ni kiɛn, we will approve them kɛ mi nan ya lo̱o̱kɛn. Ɛnɔ. Ko ŋa̱t kɔn te dɔɔr kɛn ya guic ni wi̱c kɛl guɛc kɛn nɛ community dan ni te la guɛc kɛ mëë dan ni lo̱o̱k kɛn ɛ guɛc kɛn Riek Machar mi yiɛn nɛn ruac nan la rɛɛ thɔɔr. Guic yɛ kɛ min ɛn bäri kɔn in tin ya muc ɛmɔ yɛ Kiir wa cap kɔn wa kä wä nääkɛn. Cɛ kulɛ wee kɛ nɛy dee tɔt. Ɛn ɛ banɛ ku lɛl kɛ cɛ nyɔn ɛ päl bä yɛ wee wee banɛ kɛ lɛl bä gaari. Cɛ bi la history mä gɔaa kä kɔn. Cɛ kɛ moc kɛ duundiɛn mɛ kam kɛ. But ni gaat Nuɔr cɛ lar ɛn ɣöö cäŋ teni ji̱n kɛ yamɛ. Mi wiaa jɛ käpɛ yäŋ ya töl jɛ. Garɛ jɛ kä yɛ wee cu ja banɛ gar bä cu ja bia jɛ gar kɛ gar Buɔɔr. Bɛ wee randan kɔn ji̱ diɛɛr mi yual kɛ ji̱ alɛ li̱i̱t. Garɛ kɛ yɛ kɛ gar gua̱a̱th bɛ ji̱ kɛ bä luɔ̱k. Ko kɔn bandan muc kɛ system mä la wo ɛn diɛɛr mi yual kɛ dɔɔru kɛnɛ kui̱ ŋɔaani du bɛ yi kulɛ wä identify kɛ long run. Kɔn ɛ lat ɛn thɔɔr cɛ jiäk ɛn ɣöö ji̱n bɛ wä nyoth naath ɛn ɣöö gari ni mɛ ya gar kɛ gari ni mɛ. Kä mɛ ruac yɛ thuŋ Nuɔri kä mɛ yɛr ɛ Nuɔrɛ ba kulɛ wee ɛn kɛn tëë kɔn ɛ la nak ɛ Nuɔri. Ko kɔn go̱rɛ ni puɔ̱ny mɛ la ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn tëë la nak ɛ kɔn. Cɛ ruac yɛ lar ɛn kiɛn jiɛn cɛ lar mɛ yɛ töl. Cu ja nyɔa jɛ cor cu ja gɛr ɛ. Ɛ ŋut in nɔmɔ jɛn biɛ wä nyoth ɛn ɣöö jɛn töl kɛ jɛ. Ɛ Nuɔri tɛ kui̱ ja̱a̱ni mëë dan. Ko kɔn muɔ̱cnɔ dan alamɛ rɔɔnɛ mɛ palɛ mi nani kuanɛ palɛ Nuɔr wee, Nuɔr wee wä nan banɛ wä jiɛ. Ban muɔ̱ɔ̱c nɔ dan kɛ alam mi lun ni kɔn gaat Nuɔri kä ti kɔn in la wu kualɛ kuɔth kɔn bat bi wä rum kɔn. Kɔn Nuɔri wee wunan yɛ bä kä lany ɛ Nuɔri wee wunan ɛ ma la wu kulɛ preach ni hatred ma la wu cɛ cup rɛydɛ. Ɛnɔ ɛ case ɛ ram mi dɔŋ ɛnɔ ba dɛn lany dan ɛmɛ yan ɛ ku wä thinɛ. Mi a lat ɛn thɔr garɛ puc gar iyu ja palɛ. Mi ti kɛ yam ɛ temɛ kɛ yam. Kɔ cia näŋ ni jɛ nyuɔth ni jɛ ɣöö ɛn ɛmɛ ba ji̱ bɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ run. Mana bɛ thi cap gɔɔl lan ɛn ɛ yɛn ɔ. Thilɛ mɛ ba, thilɛ mɛ bɛ lɛ go̱o̱ri jɛ bä. Mä la ɣöö ba ku approve kɛ jɛ rɛy tëkä dɛ kɛ ɣöö kɔn go̱o̱rä ni jɛ ni ɣöö we need to approve ourselves ɛn ɣöö kɔn lam ni Nuɔri. Cäŋ yan ɛ exit kä Junub den ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bandan ɛ kum di. Kä ɛn jɛn gua̱a̱th ɛn ɛ yi benɛ ɛn ɣöö mä mɔ Nuɔr ɛ puc. La̱nɛ kɛ läni mi nan ɛ la ɣöö bɛ biɛ nyuɔth ɛn ɣöö jɛn ɛ ciɛ Nuɔr. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mä duɔ̱ɔ̱r mä yɛ ben. Kä ko̱r mi bia luäŋ. Ɛ te rɛy dɛ tɛkɛ suicide kä te rɛy dɛ tɛkɛ ŋuan diaal. Bia ti kɔn in la ɣöö run yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔn bia duɔth kɛ ɣöö kɔn lar ɛ example wec Nuɔri yi dee duɔth nɛy diɔ̱k thi̱n ŋɛ nɛy ŋuan. Mi wiaa ɛ wä la ɣöö cia jɛ luäŋ. Bia rɔ̱dun you identify pɛn ɣöö ɛn nɛ hero ni tin dee la muɔc kɛ dirɛ mi yal kɛ dee kɛ moc kɛ give year and year kɛ ŋa̱ni. Ɛn tɔ ya töl kä kɔn nɔ ɛ kɛ wee kui̱ yee dan yɛ ya kɛ töl thi̱n ba kɛ moc kɛ give. Mä ba kɛ cɔl ɛ hero ni kɛ ba ti kɔn in tin tin kä lany dan ɛ la ɣöö gaŋ kɛ wee dan. Thilɛ mɔ dee kään ɛ yan ɛ lär kɛ mɔ. Ɛn dee kä Mɛrkɛ min jɛɛn inan in ɛ la ɣöö it's very easy ni ɣöö dee moc, dee lär ciöŋ kä dee moc kɛ ciöŋ. Junub riäŋä ma lanɛ ni thuɔ̱k dhɔr in cɔal kɛ South Sudan riäŋä. Ɛn ɣöö tɛk ni tɛk la ɣöö yio̱w. Kua kä la accumulate kɛn cärɛ mä la ɣöö nɛn jɛn bä lɔcdiɛn ɛn di̱t ɛ yi di̱t kɛ lɔcdiɛn ɔ dee kä accumulate näkɛ 2011. Up to now la ɣöö dee raan kään la ɣöö ɛ ci lɔcdɛ jɛ jiɛth. Ɛn lɔc mi yɛn ɔ ma lɔc mi kɛn ɔ di ben cɛ Junubin yɛ dee kumɛ ram mi yɛn ɔ. Yani ciɛ bi compare kɛ thuŋ Nuɔrɛ ɛ cam jiɛc, ciɛ bi compare kɛ thuŋ Nuɔrɛ ɛ ndar. Yani thilɛ gua̱a̱th mi dee riɛl la̱th thi̱n ram mi yɛn ɔ is beyond kä kɛn riɛl Nuɔrɛ diaal. Especially yɛn community yɛn dir mi yal kɛ cieŋ Kiɛɛr ɛn gɔl Kiɛɛr kɛn lidɛ. Ɛ gɔl mi yi riäŋ. Kuacɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn jɛn ta̱a̱ ɣëëdan ëë la jiök göödɛ nɛ jaak jɛ la ɣöö yɛ riäŋ. Ɛn cä wä ɛlɔ̱ŋ, dee jiön kɔn ruac inan in ci bɛ raar kä ɣöö tɛk nɛy te nööŋɛ. Let us wait for it. Mä wɛ te nɛy te la ɣöö naŋ ɛ puc. I believe lany lätdɛ kä Bentiu thilɛ lany mɛ a shut down. Ɛnɔ. Ruac na ni direct to dhɔr in cɔal kɛ Bentiu thilɛ lany mɛ a shut down. Mä lar kɛ thuɔ̱k. Kä mä wɛ wä tuɔɔk. Cɛnɛ min ca lar ɣöö cɛ bi tuɔɔk duundɛ ɣöö ɛn dɔaadɛ yɛ. Dɔaadɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn Kiir mɛ wi̱i̱ kɛ mɛ. Ɛn inan ɛ wi̱i̱ kä kɛ kä go̱o̱rkɛ way to ba kɔn ni dee kɔn nyɔk dääk. But guɛy jɛ ɛn dääkdan, cɛ ku nan ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ŋua̱r ɛ ka̱ thal kɛn ɔ. Ɛnɔ. Mɛ ta̱a̱, mɛ wi̱i̱ wä la ta̱a̱ kä ta̱a̱ inan in la ɣöö mi lä rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Wänɛ kɔn thi̱n. Riɛkdan kä my last word. Kɛ ɣän lar jɛ ɛn ɣöö from dirɛ mi yɔal kɛ a 50 minute and then to 1 hour, kɛ 2026. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan bä guut thi̱n. Ɛnɔ. Mä wɛŋä wä naŋ guämä dɔŋ, ɛ nämɛ tɛn ɛ rɛ kɔŋ rɛ ɛn ɣöö rɛc. I myself ala ɛn kinyɛ jieny ɛn ti kɔn in ɛn congratulation in dee la̱r gaat Nuɔrä ɛn thank you in dee la̱r gaat Nuɔrä. Cɛŋä dee mëë naŋ nɛ 1 hour. Ɛ encouragement in dee na min dee la̱r gaat Nuɔrä. Cɛ kɛ bi naŋ kä ɛn tam mɛ yɛn ɔ at least tɛkɛ ram ma dɔŋ bä yi ben. Ta̱a̱ kä 31 minute ɛn tämɛ kɛ my minute is available kuakä kɔn. Ɛnɔ. Mä te 52. So it mean that min dee nyɔɔni jɛ mathin. Kä mi la kum morality kuɛ jɛ nööŋ cɛ la̱r yɛ pan. Kä dee nyɔk la̱r yɛ walɛ. Ɛnɔ morality kä ɣöö kɔn lua̱nɛ gaat kɔn. Ta̱nɛ ka yiani, to be honest. Ɛnɔ kä ɣöö ta̱nɛ ka yiani. Ɣän kinyɛ jieny mi yɛ wee ba raar in tämɛ. Kɛ bɛ raar kɛ wee cɛ ɣän dee yio̱w thol. My objective la guɛ yɛn jɛ nu dee wänɛ ni puɔ̱nydɛ. This is my comment mi jäl kɛ. Ko my objective mi guɛ yɛn jɛ nɔ, but mi thop ɛ duŋ, mi thop ɛ duɔɔr, mi thop ɛ jɛ ram mi dɔŋ. Kuɛ yɛ comment mi nan yɛ jiath piny kɛ wee ca lar nuɔri bi wä kä jɛ. Comment dä kɛnɛ comment ram mi dɔŋ kɛ go̱o̱l. Mi yɛ wee duɔl i̱ yio̱w ala ɣän. Ɣän go̱o̱rä maximum mɔ tɔ yio̱w tɔ 1 million ca go̱o̱rä dit yɔal kɛ like 200, 300. Kä 1 million, it would cost you only 100. Kä ji̱n kä rɔadu ciëndu yɛn a gaatku, it will cost you only 100. 1 million mi ji̱ kɛ pɛn. This is whereby yɛ la ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi ci raan dee nɛn thi̱n. Gua̱a̱th ɛ yakɔ päth thi̱n ɔ, ɛ cä wä, cä wä. But thilɛ dier mi yɔal kɛ ɛ luäk mɛ kua, thilɛ dier mi yɔal kɛ ɛ luäk mɛ kua ruan ɛ ram kɛ. Duundɛ ɣöö ram inan ci rɔɔdɛ promise ɛn ɣöö ɛn inan ya la̱t ɛ nuɔ̱ɔ̱ri, bi nuɔ̱ɔ̱ri ba enjoy ɛ kɛn. Dee enjoy yɛn ɛ pekdɛ. But kɔn mɛ la la̱t ɛ te la pek kä nuthɛ, tɔ̱tɔ̱ la ga̱y ɣä kɛn. La̱t mɛ la pek kä nuth la ga̱y ɣä. Ɛnɔ. Nɛ duundɛ mɛ ka̱n a cheap, I don't even talk about it. Kɛ wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn i̱ jɛ, kɔn i̱ jɛ silimu kɛ nhiam. Mɛ ruac kɔn ɛ ko̱r, but kä ti kɔn achievement ti kɔn la la̱t kɛ raan. Ca la ba raar bä mi dee bä raar, no, this is what I achieve. Ko ɛ none of your business. It's my own. Mä lunä kinyɛ ji̱ achievement dä. But mä lunä community. Go̱o̱rɛ jɛ nuɔ bi ɛ nyuɔ̱th ji̱ community kä nuɔ nɛmɛ ɛ jɛn duundun la duun ɛ dan ɛ ya kamä nuɔ ɛ bä la̱t. Ko is belong to them. It's not, ciɛ duundä. Ɣän la bä ram mi kua kɛɛr mission out. So in term yɛn kɛ kɔn request nuɔ, ma yɛ wä kä kanikä nɛ diɛr mi yal kɛ PayPal, ta̱a̱ kɛ PayPal. Nɛ PayPal lɛn tämɛ yɛn cäŋ yɛ kam yɛ kɛn lany mɛ tääŋ. Kä yɛ jiök go̱o̱rä fix it of 1 million, 1 million, it will cost you only 100. Yeah, tha̱a̱ŋ kun dee no̱o̱ŋ kɛn. But mi wɛ wä la nuth, what I'm going to do? Dee lɛ thia̱a̱n wä dee nyɔn kɛ luc ji̱. Ko thilɛ mission mi ca naŋ kä 1 million kä lar kɛ nyɛ 1 million ba nuth. Ko nɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Midwest kärɔ̱diɛn, Midwest kärɔadɛ. Ɛ kuɛ no̱o̱ŋ kä Nebraska, jɛ no̱o̱ŋ ɛ Iowa, jɛ naŋ ɛ dhɔr in cɔal kɛ Minnesota. Kuɛ naŋ ni kɛ North Dakota dɛ kɛɛl kɛnɛ South Dakota dɛ kɛɛl. Ɛn area mi yɛn ɔ deri 1 million deri jiɛthin. Kä each family mi yoro 100 piny. But kɛ ɣöö sometime la pal ɛ la̱r kä nuth kä la la̱n ɛ la̱r cɛrɛ mä la wee cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ti kɔn ɛ la̱r kɛ ɛn as general thɔɔr gɔw kɛ kɔn. Kä mɛ kuanɛ lɛ proud ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ cami kuän. Wɛɛkɛ kä ji̱n tämɛ. To be honest. Wɛɛkɛ kä ɣöö ŋa nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛ dan mëë ca guic jɛn päl liɛn kɛ rɔ̱diɛn piny. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɛn jɛn during ɛ dan from 2013 ɛ nak kɛn kɔn up to now. Ɛn päl piny ɛ dan ɛ pal kɛn rɔ̱diɛn piny. Bikɛ yiëëth kɛ na kä bia yiëëkiɛn bia kɛ nɛn bi ɛ kɔc. Ko cikɛ te thobor mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kɔn mi tɛkɛ ni te ben raar kä organization te kɔn ɛ la lat kɛ, ɛn ɛ te kɔn ɛ la lat kɛ kɛ wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n kä let us approve ourselves ɛn ɣöö kɛn bi wä guɔ̱n te gaat thi̱n. Ko cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä is free guɔ̱n te gaat thi̱n. Ɛn ɣöö ŋa̱a̱ri deri kɛ thal ma di̱tɛ. anything derɛ lɛ rɛ. Ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi yi qualify bä nuɔ̱ɔ̱ri derɛ ciötdu derɛ yiɛn kɛ bɛ̈nic. Ka thi̱n. Ciɛ te den ɛ lɛ naŋ ni raar ka thi̱n ɛn dhɔran. Ciɛ qualify kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee bänic gat dee gɛr. And then dee moc kɛ wäl. And then dee gɛr. Kɔn in dee ku go̱o̱ri jɛ mi ŋuɛcä dee wula jɛn. Gua̱c yio̱o̱ni ti yien tɔ̱ ɛ kɛn wali kɔn in kual math kɛn. Kä nɛ raar ɛn wanɛ. Mi tɛkɛ ram mä la ɣöö mä ciɛ preparation ciɛ ni la ɣöö jɛ ku wä. Ɛn pɛny kiɛ lɛ nan. Where do you think ɛn ɣöö jɛn cɛ di la ɣöö mä kua jɛ kä raan direct. Ɛ wi̱i̱ wä naŋ ni jɛ kä box kä diɛɛr mi yɔal kɛ Addis Ababa, Ethiopia. Ɛ ca ku ja̱k kɛ mailbox dɛ kään la ɣöö pɛny kiɛ liɛr ti kɔn mä ya ja̱k dɛ kään la ɣöö cikɛ nööŋ gaat bakɛ math kɛn. But kɛ ɣöö kɔn strategy ni kɔn, kɛ strategy ni te la ɣöö mä ya wee nööŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r, la di̱n ɛ yäk ni lɔ̱ŋ thi̱n, kä la di̱n ɛ ɣöö ɛ cä nɛmɛ. Ɛ go̱o̱r kɛn ɛ jiök nath ɛn nɔmɔ cä ku la ruac ɛ jɔɔdɛ köö ɛn duundu mä ka̱n ɛn ɛ cam. Ci bi ruac jɔɔdɛ kä ka̱n ɛn ɛ cam. Ɛ statement dämɛ la ɣöö nɔmɔ cu ruac jɔɔdɛ kä ka̱n ɛn ɛ cam. Ɛnɔ. Kä first of all bä tɛkɛ kɛɛl mɛ la ɣöö mä bi la deniable kɛ ɣöö mä luäk in naath. At least mä kiɛn ɛ cop gɔ̱a̱n luaak naath thi̱n. Ɛnɔ. Kä cɛ wä lɔŋ, I guess, ja dak bä cɛ lar derɛ luny rar ɛn walɛ. Ɛ jɛn media la wathin. Mi nan yɛ go̱ri derɛ rɔɔdɛ ma̱r gar bol. Cuɔ lɛ tete lɛl lanɛ kɛ, and then mi yɛ lɛ jiɛn bä bɛ rar kɛ jɛn case mɛ. Ɛ jɛn ɛ yi bɛ rar. Mi luni case mɛ guɛcnɛ jɛ. Kä my approval ma la wu tekä critical condition. Ɛ jɛn wu ɛn inan cɛ bi lät. Cɛ bi lät ɛn wu cɛ ba na wä nuŋ kä Bentiu. Ɛ ba wä naŋ dhɔr in cɔal kɛ Bor. Ɛ kɛ ba naŋ kä wu cɛ bi wä yiëth kɛ gan wä ɛn inan tɛkɛ dɔɔt kä kuɛ guic ni kä rɔadu liɛm ni jɛ kä let us do the research. Let us approve ourselves for it. Kä the more banɛ kulɛ ruac kä the more bi yuɔ ruac bä, and then it will help us bɛ kɔn duɔ kä ɣöö ruacdu kɛ dɔ̱ŋ ba yuɔ moc ni ji̱ kɛ tham. Mä thil rɛydɛ thilɛ tuel kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la gɔ̱a̱n mi nan thil rɛydɛ thilɛ tuel. But kɛn example likiɛn ti kɔn yɛ la̱r yɛ. Mä kɛ wur mä cɔal kɛ Thayib Gatluak Tai Tai, lar kɛ kɛn GSSPDF. Ɛ jɛn ɛ wer ɛ yiëërä. Mä ken ɛ wä, mä ken wur mä cɔal ɛ Makal Kuɔl ken ɛ wä dhɔr cɔal kɛ Ulaŋ ni. Ɛ mana ɛn te yɛn tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn ti kɔn in go̱o̱r kɛn ɛ kɛ. Kɛ mä tɛɛr ram mä wa no̱o̱ŋ ɛ ben ti wä ma bɛ te general mä naŋ kɛ jɔ. Ɛ ku naŋ Makal kɛ naŋ kɛ Pul Ja̱ŋ nɛy ri yɛn tɔ. Mana mä tɛkɛ general kɛl mi wanɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci cop ni Bor ɛnɔ. Kä kɛn general ti kɔn ŋa̱c nɛ ma banɛ yu approve bä ni ɣöö jɛn tɛn nɛy ri naŋ. Nɔnɔ. Kɛ ɣöö cikɛ bi naŋ bi duni general. Kui̱ la ŋa̱c di nɔ ŋa nuɔ̱ɔ̱r rɔ dee kɛ wä thia̱a̱c in wi̱ni. So ɛn, let us approve ourselves kɛ right way, mɛ ɛm cä cop kä 40 minute, bä lɛ wä kä media te kɔŋ, dee jiönä kɔn diaal ɛn ɣöö cuɔ̱ŋnɛ bum, kä ɛ wecdan in lanɛ kä banɛ prɔ thi̱n very soon. Ɛnɔ, Kiir bɛ jiɛn very soon, no matter what. Ci 2026, mä cɛ jɛ ni cɛ approve ɛn 2026, ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ la approve kä nuɔ̱ɔ̱ri, kä history nuɔ̱ɔ̱rä, ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri, they will win kɛ 2026. Mana ɛn 2026 biɛ you approve ɛ due date. Kä paydɛ kɛ kä ruɔ̱ndɛ. Mä wanɛ wä cop guɔ̱ɔ̱n te Kiir thi̱n. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö dee ni nyɔɔn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛn ɣöö gua̱thnikun diaal ɛn tia̱a̱ thi̱n mëni gaat in thar Jubɛ. Depdɛ ya kac thi̱n. Cu ja tɛmɛ banɛ lɛ liip ni jɛ. Mä tɛmɛ bi liip ni mä tɛkɛ ni ri jiök ji̱ ba mar ji̱. Mä thilɛ ni ri jiök ji̱ ba mar ji̱. Ala ɣöö ti kɛ adɛn mä kapayɛ. Depdɛ ya kac thi̱n, ɛ wänɛ kɔn thi̱n. Kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä lua̱ŋnɛ, bä pek wanɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Ɛn Kinyɛ Jany, kä ram around Health News and Analysis. ruani yaŋ kun. Kɛlɛ bar mi lɛ bal ɛ go̱r ɛ go̱r ɛ ŋa̱c ni buɔk i̱ bar. I̱ bar ruac kɛ dee mɛ tuurɛ.